Vau! Da, Lütfiyecigimiz bugün cıyacaq böylen meraqlı dörtköşelik, e? E! Tak. Qana, neden başlaycamız? Qana, ayvançıqlardan başlayıq. Bu ay. A, aydan başlasaq. Ay, doğru. Nasıl tüste ay? Yeşil. Maşallah. Bu nedir o? Nasıl tüste? Prямоугольник. Yoq, o pempe tüste. Pempe. Dörtköşelik. Tak, sen tüslerni ayt, yahşı bize. Это mor. Mavı. Mavı. Nu, это sarı. Bu sarı. A bu, a bu qırmızı. A bu beyaz. A bu pembe. O nasıl tüs? Yeşil. Yeşil. A, sarı. Üç köşe, e? Bu beyaz. A bu, a bu sarı. Obezyanas только. Nasıl tüs? Ya znayım, mor. Mor tügül, mavı ya da kök, e? Da, kök. Ana дальше. Bu e, e, Pempe. Pempe. Yıldızcıq, e? Bu qırmızı. A bu, a bu mor, yoq. Kök. Kök. Bağırışlar! Qana, endi ayvançıqlarnıñ adlarını cıyamız, e? Bu. Nedir o? Qoçka. Yoq, nedir o? Petuh. Tavuq. Tavuq de ayt. Tavuq. A bu zayets. Yoq, tatar. Tavşan. Maşallah. Qırımtatarca ayt, e, adlarını. Tavşan, ana, köresiz? A deduşval. O nedir o? A deduşval. O nedir o? Bu Nedir bu? A bu yedialog. Yoq, köpek. Köpek. A bu köpek. O nedir o? A bu slon. Yoq, donuz. Donuz. İ soñkisi? Papi. Maşallah. Vay, kihloynus.